Hola chicos, ¿cómo están? Mi nombre es José Abreu y bienvenidos a un nuevo video. Como podrán ver, soy de verdad súper fanático. Nicolás y yo tenemos como una poquita obsesión en coleccionar Funkos. Bueno, yo le voy más a los de Disney y a los de DC. Y de verdad, estos no podían faltar. El día de hoy te traigo un unboxing muy especial, que es una de mis series favoritas de la niñez. Son los del especial de La Noche Empieza a Brillar. Sí, ya que los clásicos de verdad están como muy elevados su precio y no los he podido conseguir. Estos creo que me van a dejar súper feliz. Me llegaron en esta caja, ya está abierto porque obviamente alguien tenía que cerciorarse de que pues vinieran completos y todo eso. Pero yo los voy a ver al mismo tiempo que ustedes. Yo no los he visto, yo no los conozco, yo nada. Entonces quiero que mi reacción sea genuina y que pues lo veamos juntos, ¿no? Tú y yo los veamos. Ay, no sé, es que no sé por dónde empezar, es que me da como nervios. No, está hermoso. Yo no les había dicho, pero uno de mis favoritos siempre ha sido Chico Bestia. Con cuidadito, porque si las cajas se rompen, pues quedas hermoso. Los detalles están de verdad geniales. Y de verdad, de esta forma me gustó mucho porque de verdad me recordaron como a la serie pasada. La actitud que tenían los personajes me gustó muchísimo. Creo que los detalles están súper genial. Tiene atrás una colita de caballo y... wow, está súper genial. No sé, siento que Chico Bestia se ve un poco rudo aquí. No sé si lo amo. Oh, Raven de verdad me encanta su actitud. Siempre me ha gustado mucho su personaje. Wow, está súper genial. Yo creo que una de las cosas que hemos visto nosotros que coleccionamos Funkos es que a veces el tono de piel no es como tan pálido como el de Raven. Siento que eso les falló un poco a los chicos que hicieron a Raven, pero creo que está súper genial. Creo que los detalles están súper geniales. Los voy a acercar para que ustedes lo vean. No sé si está enfocado. ¡Robin! ¿Cómo podía faltar Robin si es el líder de los jóvenes titanes? El peinado está súper genial. Está como rapado de los lados, así como súper moderno. Y de arriba está como... todo alborotado. Me encanta el peinado. El detalle de la capa está súper genial, que atrás es color negro y de delante es color amarillo. Me encanta. Y me gusta mucho, me gusta. El antifaz como, ¿sabes? Que de repente se ve como tipo años 40, no sé. Creo que está súper genial. Ya luego se los voy a mostrar todos, ¿no? Ya así como un paneo de todos. ¡Cyborg! Me encanta porque Cyborg es el principal en este capítulo y creo que todo sucede gracias a él. Me encanta porque... de repente su armadura es un poco rosita. Creo que le da un toque totalmente estético, la verdad. Me gusta mucho. El detalle de la ceja cortada de él, me encanta. Lo voy a acercar para que lo vean. Está súper genial. Igual, el cabello súper alborotado, creo que está... le da un toque muy especial. ¿Y cómo podía faltar Starfire? Que de verdad es una de mis preferidas. Siempre me ha encantado. No sé, igual que siento que aquí no la amo tanto, ¿no? Pues, uno está acostumbrado a su cabello como lacio y eso. No la amé tanto, pero igual siento que se ve un poco rockera, no sé. Y sus sombras, o sea, sí representa algo raro. Pero sí me gustó. Se ve como muy apantallante los colores. Su cabello súper rosa fuchsia está súper genial. Pero yo creo que sigo quedándome con la clásica. Totalmente. Y Starfire, obviamente también como está muy cabezona y se puede caer, viene con su base. ¿Qué se le pone aquí? Gracias a su base pues la podemos detener. O sea, la podemos como cerrar. Muchas personas como yo que tenemos aquí, a veces los saco de la caja, a veces los meto, pero siempre me gusta tenerlos como afuera. Entonces tiene su base para que lo tenga. Y creyeron que esto era todo. No, tengo una súper sorpresa. Bueno, me la tiren a mí porque de verdad yo tengo otra Funko aquí que, bueno, esa parte creo que dicen que me va a gustar mucho. No sé, es que me da como cosita. Es exclusiva de Hot Topic. Genial. Esta línea es exclusiva de puros de Disney. Harley es la primera que no hacen, o sea, de personaje de Disney, o sea, que es solo ella. Está, o sea, imaginen que la pones al sol y brilla así. Me encanta, porque ya cuento con la Harley Quinn, pero la de Suicide Squad. Pero sí tenía ganas de tenerla en forma de arlequina. Me encantó.
Muy bien, y por último te tengo una súper sorpresa, pero no es para mí, es para ustedes, porque yo sé que te encantaron estos Funkos. Entonces voy a regalar 2 Funko Pop. Tú vas a decidir si quieres 2 de los Jóvenes Titanes o Harley Quinn y uno de los Jóvenes Titanes. Y súper sencillo, lo único que tienes que hacer es compartir este video y estar suscrito a mi canal. O sea, nada más eso. Está súper fácil. Ya, obviamente me tienes que mandar el screenshot de que estás suscrito a mi canal. Y yo te lo voy a enviar a tu casa. Si tengo dinero, pues yo voy y te lo entrego. Si no tengo dinero, pues te lo envío nada más. Y ya, solo esto, así, es súper fácil. Es muy importante que compartas el video, en serio, porque si no lo compartes, pues no vas a estar jugando, ¿sabes? Y bueno, hasta aquí el video de hoy. Yo estoy súper contento. Espero traerle más unboxing, espero traerles más revisiones de cosas. Díganme aquí abajito qué quieren que haga, o sea, que vea otros reviews de algo, no sé, lo que sea. Me gusta hacer como compras por internet, entonces todos estos que ven acá atrás los he comprado por ahí. Aquí les voy a dejar también mis redes sociales. Aquí pues se suscriben y ahí me siguen, porque ahí vamos a estar hablando de más cosas. Entonces, pues me despido y espero que estén bien. Bye. Bye. Bye.